Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Ay, awanan ni tatang yaw. Pinanawan na tayo. Nanang, saan mon asangitan? Puro matla sakripisyo ti impainaken ka, idi si bibiyag. Kuna na ngamin ide, ngagbalbaliwan. Isardeng nanti aginom. Nanang, namin adon nga inkarina dayta. Ngam saan na atinungpal. Agin gaan nagsakit. Makatawan aginasgastusan tayo ti pan naka-ospital na. Ay, nanang, adan ni Mila. Boyfriend na siguro di kadwana. Ha? Nanang? Manang? Pudno gayam nga awanan ni tatang. Wanan ako. Insuko ng tibiyag na kiniapo Diyos. Oh, asino di kadwam? Ha? Ninolan. Boyfriend ko. Apay adi mo ayaban tapno maam-am mo mimat. Managbabain ngamin, manang. Bayan nyo pala ang ijay nga agtugaw. Kat, kumusta ti trabahom? Regular akong iti trabaho, manang. Nasayang at ano kasta? Kat, plano yu ka din ti agkasar iti boyfriend mo, anak ko. Pagtungtungan mi pa'y deta abanag, nanang. Narigat ti live-in ita. Si kaababa iti kaasi. Agawit tanan. Diyak makabayag iti kastoy kaladingit nga glawlaw. Kasapulan dak ditoy. Diyak mabalin abay-bayan ida. Agbati kan tagawid dak. Di mo laka di mauray ti aging gamalom inton bigat. Diyak maanusan. Di mo maanusan dito'y lugar mi, tanakaul-ulimak. Saan akas ijay syudad, nga ado ti barkadam ijay. Aday ta ka manan. Agsao ka manan ti maipapan iti barkada. Bayam ka di ida, taado ti maitultulong da kanya. No adda gagayem mo, at damat gagayem ko. Sigurado ka kadi nga am-amom ti kinatao di boyfriend mo, Mila. 2 taon kami niya agayan ayat mana. Adda bisyo na? Sagpaminsan laang mo't nga uminom kan agsigarilyo. Dayta tinas ka na bantayam. Ni nanang, ado ti sakripisyo na kinitatang. Manu atawan ang nagrigrigat ni nanang. Gapu iti arak abisyo ni tatang. Amom dayta. Wan manang, amok dayta. Malagip mo kadipay idi ubing ta. Mapantabirbirukan no sa dino tinaginuman ni tatang. Kat pilpilitan ta apagawidan. Malagip ko mat dayta, manang. Naglakla ko ni nanang ijay palingki itinatang. Tapno maisakad na ti panagbiag tayo. Da tayo alima nga agkakapsat. Tani tatang, tila ang bisyo na tinapatagkan ko na. Sa anak ang maipada kininanang. Sapay ko matasaan ading ko. Napintas ti trabaho kan posisyon mo iti kumpanyayo. Pilimot at ilalaki nga addaan trabaho. Kanjay awan bisyo na. Tapno saan ka nga agsakripisyo akas kin ni nanang. Nanang, itata na itabo na ni tatang. Kaduan da kayon dito'y balay. Agyaman anak ko. Dito'y payla ang dagiti apo ko yo. Tapno addamang ray-ray aw kada kayo. Ni Mila nga'y. Agsubli akon iji trabaho, nanang. Mabayag manen ang makita ka, anak ko. Di kay madanagan, nanang. Agbakasyonak tumanen. No kayat yo, 2 adaras iti makabulan. Kailiw kamot ngamin, anak ko. Saan kamot ngamin ang nag-awawid idi si bibiyag pa initatang mo? Amoy mo ti makagapo. Kagurak ti kasjay nga ugali ni tatang. Inom nga inom. Sada kay apaan no diyo ikan iti paggatang na iti arak. Pakawanan niyo kuman ni tatang yo, anak ko. No adaman sakit tinakam yo kan kuana. Wan, nanang. Mano ang kabagyan tayo tinatay gapo iti arak. Saan ko man ang mapasamak pa'y tikas na.
Naginom ta, pare. Tawan ni Mila. Talaga gayam ang mabuting kaking kwa na, pare. Ay, among matan. Kung tanak to man ang makita ng aginumak. Oray siyak, ni bakit ko. Nakadua sermon na. Ang baybayak lata. Ita, saanin nga agtagtagaray nung mabartay ka. Mila, honey. Isumat lagayam nga imuna ka nagawid, tapno aginom ka iti arak. Pare Nolan. Agawid ako na. Naku. Daytoy nga arak. Mila, saan ka nga wala? Kababain ka nagiti daddo nga abordars na mga daka. Sumartan ka mo tan, Talaga ka diyan din ang mapakawan, Mila. Nulit at desisyon mo. Nasaysayat nga agsina talangin. Dito yung timaw di pa nakita na. Nolan? Dakilaunay ay abasol ko ti panaginuming na kumpare. At nabayag kami mo't asaan anak kita. Madlaw ko akagurguran na. Kapoy ti panagininom ko. Ti kayat ko laeng, kat agbalbaliw ka. Kasano? Numaadaan tayo di pamilya. Kasta kalata ka di. Agbalbali wakton numaadaan ta iti pamilya. Nabayinak mo kan ka kan iti pamilya. Saan mo siguro nga mo, nga arak tiin patay day di tatang ko? Isu ano di mo matlang isardang day ta abisyong, amangan no maipada ka kenkwana. Nanang, imawag ni Mila. Naganak ka no gayaman. Kasta ka de. Ay, at dagayam asawa nan. Wan, je boyfriend na ngay nga imay dito'y balay. Nagkasardan aya. Sumaruno ka no aplanwan daday ta, nanang. Apaman ama kapapigsa ni Mila. Ay, nasaya at no kasta anak ko. Mabit na ang ipakita ka da kayo je picture ti anak da. Nan kita man nga ron ti umuna nga apo ko, anak ko. Ala, sumardang ka nga agsang sangit. Nagmalasan. Kasangsang ko ang sangit ti ubing ti masangpatan. Anya? Si kapay ti adaganas na nga gungat? Kat agmalmalam nga awan ka dito'y balay? Napalang ka rin ng ibad eh. Tulungan na kumamot dito'y balay Nagado ti rumbang at trabahuan. Tal na ka. Marurudak kita. Inaldaw ka dilatan nga ada birthday nga atin daram? Tapno mabartak ka nga agawid? Ado ti gagayam kong agawa. Wey, stop na mo. Saan nakaskin ka nga awang gayam na. Idi nakidan na akan ka. Idi nagana ka kon. Linikli ka kon dagiti gagayam ko. Dakon masango. Gaputi kinaado tinaskan nga si kaswak. Adula sa sawon mo. Mabilis na. Isa ka nam di kanek. Drasa! Kumusta ngay ni Mila kanti pamilya na anak ko? Kanayon kami nga ag-video call. Mabambanog nga agas asikaso iti anak na, nanang. Kasta talaga anak ko. Kat ninolan ngay. Jak amo Di namot dakdakamaten no kasano day ti a tao. At damat nga tatrabaho nang. Di namot sungsungbatan no may papankin ni Nolan ti damagak, nanang. Apay nga ta. Bayan yun, nanang. Tanoad daw ayak, mapan ko ida pasyaran. Agyanak ije balay da, uray dwala ang aldaw. Numabalin ko makat umayak mat. Siyak laangan, nanang, tamarigatan kayon amag na. Si kanti mapan ag-grocery, tadyak masango. Itid mo kanyak di kwarta tama panakon. Adto'y tilistaan dagiti katangam. Nagatidug mo tan ti listaan. Awan nga men, ti iso amin dito'y balay. Malala lang di kwarta tayo nakon. Nolan, Kapaya nang karoon ka. adda ka dito'y ruwar nga agininom? Pampaturog lang. Pampaturog ka, di day ta nagadwa bote? Nagsubli ka man na maturog. Kan may isa, saan mo akinumpleto amin dagiti inlistak agatangam? Anya saan mat? May salaang alata ti ginatang mo agatas ni baby. Duwa madyain surat ko.
Jak nakita. Angam kinompletong agimatang iti arak kan bir. Inref mo pa'y. Apay, awan karbungak agumatang iti kayat ko. Nolan, no si ka ti agbirbiro, gatangam ti kayat mo agatangan. Ngam awan mo trabahom. Ultimo igatang mo iti sigarilyom, dawatang pa'y kanyak. Di nakman insulto na kasta. Nagsakit mo tanti pa nagsasaw. Urayam ang makabiro kang iti trabaho. Tasyak to amin ang ti makaam mo iti gastos niti balay. Productive ka lang tamat. Nga ura da problema. Ha? Awan sir, naskan ajak baybay anti trabaho. Gaputa awan mo trabaho nila kay ko. Bukas ta si kaamin ti mga pampamuspusan. Wan, J baby me, jak maitalakkan kwa na. Ta inaldaw mo't nga rod anak kainom. Ay, unay mo tanti sakripisyo, Mila. Ket agan anos kalatan. Jak man amo, no pagpatinggaan ti anos ko, sir. Saan mo deserve ti agri ka takasta? Naragsa ka pamilya ti rumba nga para kan ka, tanasaya at ka tao. Ay, makapaliday ti gasat ko. Siga tinang pili iti day tapas sa magtibiyag mo. Tapnusan ka nga agsakripisyo akasta. Panawa mo ti kasta a sitwasyon mo. Agannat ka iti biyahe, manak ko. Wan nanang, Dagiti ipasarabom a prutas ngay. nakasaganan nanang, adadan iti basket. Dagiti natang, amok, aging gaita, managsida iti natang ni Mila. Ilutwak pa'y idaan nanang. No kabaalakla kumate agbiyahe, sumuro takmo tanak ko. Ag video call tayon tulangan. Intun makasangputak ijay balay damila, nanang. Dito'y kaditi balay damila. Apay kaslawan matao. Itayak pa'y at tumanuktok. Pilitak man alukatan to'y ridaw na. Sigurado ak adito'y ti pagnanaadan damila. Ta iso ti numero kan address nga intad na. Nakalukat mat gayam day to'y ridaw ta. Kasapulan lang ang apigsaan nga iduron. Nimat nolan day to'y nakaturog dito'y salas. Kasaritak man. Nolan! Agat arak man. Ay, nabartag sa. Imal aldawan ang nabartag. Impaawir ko jay anak mo iti kaaruba mi abakat manang. Kat, ninolan nga yung agaw awir. Kas nakita mat, nabarbartak nga imal aldawan. Kunak man no nasaya at nga asawa. Maipadak samotan kininanang. Agpadpada kami iti gasat. Ay saan? Saan mo nga itulok akas ti mapasamak iti biyag mo? Saan aksan amak kapanaw iti kastoy a sitwasyon ko. Anyakat na saanan. Mabalin mo nga aramidan basta kayat mo. Kanapay kumaasaan mo nga aramidan. Kayat mo ka diti agsakripisyo nga agnanayon. Mila! Mila! Busy ni Mila. Ay, sige kaya man. Anyaya ti kayat mo kini Mila. Kain inumang iti nalamis sa danong. Ay, Mila! Yala nakiti nalamis sa danong. Agtimtimpla iti gatas ni Mila. Apay, saan ka kadi makatakder amangala iti danom nga inumam? Ay, imay ka dito balay, ta sermona na. Ha? Kunak no naragsak, kan nanam ay tibiyag ti kabsat ko iti sibay mo. Puro matgayam sakripisyo. Ha? Uray agpukaw kapay dita. Saan nakapagsirbyan ni Mila? Tulungan ka amang isinop kadagiti gamit yo kini baby. Agbirok ta iti pagakaran nyo nga agina. Agyaman ak unay manang. Saan arumbeng nga agtalinaet ka ditoy? Idi pa'y apampanunutak da ito nga aramidan. Diyak lang amin mapanawan ni Nolan.
Anya ti serbi day ta tao. Nasaya at mat, ta saan kayo pa'y nagkasar. Awan ti mapasamak a kasar. Taawan mo't apulos ti plano na itibiyag na. Iso a panawa mon. Tulungan na ko manang. Talaga mat kat atulungan ka. Diyak lang amin na ibagbaga kada kayo kininanang. Akas to'y ti mapaspasamak itibiyag ko. Agpatinggan no sinaamon day ta alalaki. Umadayo kayon nga agina. Nabasa dyan file mo alib form mo. Ha? Uwan, sir. Imakar kami ngamin iti pagyanan. Imadayo kami nga agina kininolan. Pudno ka di tinangag ka. Uwan, sir. Tinulungan nak ni manang ko nga umakar. Nasaya at adadagiti kakasta kabsat, sumuporta kan ka. Uwan, sir. Kanda kayo. Agyamanak itinaan-anay a panangawat kan suportaryo kanya. Maragsa ka nak, tanawaya-wayaan kan iti adu a sakripisyo. Nasaya at da ita desisyon mo, Mila. Nagrigat man, rumbang nga aramidak, para kada kami iti anak ko. Tarikat da ita, agam kabaalam, Mila. Sana rumbang agsakripisyo, no silulukat ti dalan para itiragsak, ken nanamay abyan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan, dito'y drama tayo, gasa itibiyag. Gasa, itibiyag. Ay, nagrigat na yati magna anak ko. Iso adi ka iba't bati dito'y balay nga agmay-maysa. Gaputa ka sa pulam ti kadwa, nanang. Ay na, saan na ka di apakadanagan? Marigata naklaang amag na. Ngam ka ba ulakpay lang ti agloto iti kanak? Ay, agungat damanong kan manang, no panawan ka. No ada kayat mo apapanan, mapan ka. No ada kayat mo nga aramidan. Aramidam, saan arumbang nga agbalin ka abalod dito'y balay? Gapula ang iti kasasaad ko. Wen ka di, nanang. Diyak kayat adito'y kalaangan balay. Nas ka narumwar ka, kat biro kam tigasat mo. Kasano ko ma? Kat sa anak mo't anak kaadal akas kadagiti kakabsat ko. Elementarya la ang tinadanon ko. Mamatiak nga ada napintas agasat nga agururay kan kaligaya. Isu asaan ka lang nga agtalinaad diti balay. Sa pulam day ta napintas agasat mo. Kasla nagrigat mo't dayta nga ibagbagayo, nanang. Kan maysa, managbabainak. Masakitak, kan bakit ako, nanak ko. Laglagi pam amabilbilang laangan tibiyag ko dito'y lubong. Hay, kumarkaron ti sakit ni nanang, marigatan ng amag na. Kasapulan ng tisarkot. Ay kat gumatang ka. Apay ang masapol agatangan namin. Nagkadudita akawayan ang mabalin nga aramidan asarkod na. Kawayan, ay unay kamutan. May saka at teacher. Di ka lang makagatangan iti sarukod ni nanang. Di kumamot na pintas a klase Si Kandi gumatang. Nagado a paggastusan mi ija balay mi. Si kati mangup opisina. Iso adakkel ti bonus mo. Ngamda kami amang isursuro. Ado tilon ko abay bayada. Amom dayt na. Kunak nga roda saan na masapol a gumatang iti sarukod. Nagado dita akayo. Wenno kawayan. Nanang, ni Oliver daytoy. Makabigbigak pailaang mat, anak ko. Amok asi ka dayta. Ti maestraw nga anak ko. Ne, kunak no saan ka na makabigbig? Natarnaw pailaang mat ti panagkitak. Kan nalawag pailaang ti panagdengeg ko. Daytoy laang panagnak ti parikot ko.
Agad-ada ngak amag na. Nala. Bayam nanang. Tainto nagsubliak. At danton sa rukod mo. Mangkaya sa kitigawayan. Wano kayo as sa rukod mo. Agyaman anak ko. Saan ngamin nga mo niligaya nga garamid iti sarukod ko? Siyakton di mga ramid. Ligaya! Apay manong, Di mo baybayan ni nanang. Igatangam iti agas na. Kan gatangam ti anyaman na kayat na kanin. wen manong. Ala. At iti kwartan. Ay, thank you Manong Oliver. Nanang, adaintid ko a kwarta kiniligaya. Saan kayo na mabisinan? Agyaman anak ko. Ay, marurudak kin ni Oliver. Kunak nga orayan nak tamakilugan nak ijay kotsena. Napankit din, ay talaga marurudak. Itaypay anapan, manang. Addan sa kanong amin papanan na. Oh, anya ngay, agar kilaak manen iti pagluganak. Sapay nagngina ti arkila, taadayo dito'y balay ni nanang. Saan mo ka din akasarita ni nanang? Nakaturog sa matan. Nakaidala ang dayjay, manang. Saanan, inton agsubli aktulangan, tani, malaman. Nangted ni manong iti kwarta kano ni nanang. Igatang iti agas, kan kadagiti kayat na kanan. Manotintad na. Talugasot. Anya, ay kuripot at talaga. Day talaang tintad na kat nagdakkel ti sweldo na. Wen nga rod talaga akurang daytoy, manang. Nagado ti agas anasken at tumarin ni nanang. Hindi na pa'y ninayunan mo. Ay, si kangay manang. Adda ka ti maitid mo? Mala, mabit na ang kita ti wallet ko, no adapay nabati ang kwarta. Mapanak ko mapay agpalengke inton bigat. Adtoy, iyan anay munday ta. Ha? 150 pesos? Ay, mabit na ang adapay baryak dito eh. Imbagla na yun na. Gusto day tantani, nagrigat ti kwarta ita. Iyan anay mon, ligaya. Nagawidan ni manang mo, anak ko. Wen nanang. Iso ka di tinaglugan iti tricycle. Wen nanang. Adamot inted na akwartam. 150 pesos kan dagitoy coins Para kan kaday ta, anak ko. Ha? Apay apara kanyak. Ngamen, sikati mga sasikaso kanyak. Ado tirigat mo kanyak. Ang masapol nga agagas kayo nanang. Naimbag kanyak tanapigsa akpay. Pasensya ka na, anak ko. Ta saan ka napaadal? Akas ka dagiti kakabsat mo a profesional. Nanang? Ay, kalaat ba't ngamen anatay ni tatang mo. Katibasit adaga tayo. Naila ko, tapno maipaagas ni tatang mo. Hangam saan matlat ta na imbagan. Sana bali nanang. Ta profesional mat dagiti kakabsat ko. Kaya't ko sumaya at matibiyag mo, anak ko. Diyak kay hat nga agnanayo na kastoy tibiyag mo. Nanang, palubusan nak ka di nga agabroad? Kaya't kayo ngamin nga ipaagas. Kan tapno magatang amin nga agas yo. Ken maigatangan kayo iti sarukod yo. Kasta ti panggap ko. No apay akayat ko ti agabroad. No day tati kayat mo. Suportaran ka, anak ko. Ikarkararag ko ti panagbalige, anak ko. Agyaman no kasta nanang. Iso arugyak nga ruden ti agaplay. Duwata nga agablay, ligaya. Wen, iso anapigsa ti pakinakam ko. Taadda ka akadwat, insan. Wala, naskan nga tinulong ta. Diyak kumakayat apanawan ni nanang ang kasapulan. Adamot dagiti kakabsat mo amabati ang mga sikaso kankwana. Diyakam mo, no asino kadakwada ti makaanos ang mga iwan ka ni nanang. Kan kumapkapsot nga minan. Isungaron nga agabrod ka, para kankwana. Wen insan, talaga apara kankwana dahitoy nga aramida. No adan kwartam ang maipawit mo, maipaagas mong tumatan ni nanang mo.
Wen kayat ko a private doktor ti mga sikaso kan kuana. Kan tapno magatang amin dagiti agas kan vitamins na. Kita manday ta. Nagadugayam ti arapaap mo para kininanang mo. Talaga insan. Amin dagiti ngar aramidak kat ninanang ko ti inspirasyon ko. Lumabasak pa dito'y balayo, Manong Oliver. Ne, narabian ka man. At dangamin inasikaso may kiniligaya. Kaduam ni Ligaya. Wan Manong, agabrod kami adwa. Anya. Saan pa'y ka di na ibaga ni Ligaya nga agabrod kami adwa? Awan mo tinaybagbaga na kasta. Sana mabalin nga agabrod ni Ligaya. Saan mi apalubusan? Ha? Kasano ni Nanang no awan ni Ligaya? Sana mabalin. Takman da iya babae. Ay, naibagak matan. Jakla ko man imbagbaga. Maungtan ni Ligaya. Kasi man. Agabrod, kat no dandani din ang tupay ammo ti agbasa ken agsurat. Agabrod kit din, ha? Agbibisin da di a babae. Nasaya at tanaamuan ta adagos. Iti kasta, malapdan ta ti plano na. Asino nga iti mga iwan kininanang no pumanaw da di a babae. Ay, saan mat nga ro da mabalin ni Balay? Ta istrikto mat ni bakit ko. Di na kaya tinarugit. Makapungtot laki di dayay. Nailat mat ijay balay mi. Kurang kaming tupay asa nga pamilya no arigan. Ita, mainayon manin ni nanang. Sapay masakit. Pero mi ay, bagbagaam to ni Ligaya. Saan amabalin a pumanaw? Panagreknak, dandanitan maka-abroad, insan. Wan urgent, jay nag-applyan ta. Excited akon, sika. Ay na, matulong ako ni Nanang. Insan, saan mo ka di nga imbaga kadagiti kakabsat mo dahito aplano? Saan ko pa'y nga imbaga? Ngam planok mo't lang nga ibaga, no dandanita nag-abroad. Apay aya. Ngamin, idi nagsarita kami kinimanong mo idi kalman. Nadakamat na, asaan da ka kano apalubusan a pumanaw. Imbaga na, tikasta? Lapdad na kan sakit din ni manong mo iti plano. Kasano daytan, insan? Talaga akayat ko ti agabroad. Gapot akayat ko atulungan ni Nanang. O, Nanang, at iti kinayasak akawayan na sa rukod mo. Nalagda day ta. Nalagan pa'y nga usaram. Inton maka-abroadak, igatangak ni Nanang itinapintas at sarukod na. Day ta ti saan ang mapasamak Ligaya. Saan da ka palubusan? Ang naka-applya ko Manong, Manang, saan dak ko maalapdan? Naglastog kan agsasao. Saan ka apumanaw? Asino nga iti mga sikaso kininanang no pumanaw ka, Di ka man aglasto-lastog Ligaya. Dito'y kalaang balay, ta dito'y laang tinakaikaryam. Naawatam. Agtal na kayo, adwa. Danggan nyo ti ibagakat saan kayong agsasao. Nanang? Inkarigatan me, iti day ditatang nyo, tinang paadal kada kayo. Kat ita a profesional kayo, mayatan ti biyag yo. Simrak ka di dita panunot yo, at tulungan nyo matikabsat yo. Gusto nanang. Idi nakaadal kayo, pimanaw kayo, aging gaan na addaan kayo iti bukod yo a pamilya. Jakmat ising-singer, ang ita masakita ken nakapsuta kon nga umay daklang kitkitaan. Umanay ka ditit itadyaw, umanay ka ditit itadyaw, tapno magatang ko amin dagiti agas ko. Nanang, pangasim, sumardeng kan. Anya ti sirbi na ito'y sarukod akawayan nga inaramid mo para kanyak, Oliver. Agabrod ni Ligaya, tapampanunutan na ti kasasaad ko. Simple lang ti arapaap na. Maigatangan nak iti kap-kap na kak asarukod. Ita, saan nyo ang mabalin alapdan a pumanaw? Kaya't ko ang maadaan iti nanam ay abiyag.
Banag asaan nyo ang maipaay. Bay andak latan, no sa andak akayat nga iwanan. Limokmag ka matitoy abroad, insan. Ganpi mo daw ka. Manupay laang abulan ta ditoy. Mayat nga mintik klima dito'y insan. Ken ado tinagduduma a prutas. Kan, limapsat ka pa'y. Agyaman insan. Ay, nakasaritak itay ni nanang. Naragsakak. Tadya impawit ko akwarta. Inggatang da iti agas na kag vitamins na. Nasaya at ano kasta? Impakita na pa'y jay ginatang ni manak ko asarukod na. Nangina, ngam napintas a kalidad. Saan ka di anday ti arapaap mo? Wen, insan. Ngam, amumti ko na ni nanang. Anya ngay? Imbaga na nga agurno nga kano para iti masakbayak. Kunakmet nga agururno nga. Talaga mo't nga agur-urnong ka. Wen ken, kayat ngamin ni nanang, amaadaanak iti napinta sa masakbayan. Ay na, dayta mo't ti kayat ko. Nakapsutan ni nanang idi nakasarita. Ngam naragsak, idi nagsarita kami. Ay kat nasaya at ano kasta, insan. Agkita kayon to pa into no agbakasyon ka ijay Pilipinas. Hello? Manong! Umay ka kumadito'y balay, itamat lang. Madama nga gisursuro. Diyak mabalin na panawan da iti klasik. Apay aya? Ni nanang. Apay ni nanang? Agpakpakadamatan. Anya? Saanin ang makabangon? Nakapsot kan marigatan nga umangas. Ne, kat itaray mo na iti ospital. Umay kan ata dyak ang mutaramidag. Sus, kasano da ito yan aya? Umay kan! Sige, mabit lang. Insan, awanan ni nanang. Ay, aklo na mo, tanakapsotan ni nanang mo. Kan ada edad nan. Kasta talaga tibiyag ti tao. Saan amaliklikan ti ipapatay? Di na nauray ti panagbakasyon ko. Sanak mat nga nun basta-basta makaawid. Amok, analadingit. Ang italak mo kay ni Apo Diyos ti amin, insan. Amo na dagiti sakripisyo kan rigat mo. Masukatan to amin dagita iti ragsak kan namay. Mamati ka kanyak, insan. Ay, nagswerte laki din ay ati kapsat taan ni Ligaya. Kalpasan na nakaurnong iji abroad. Nagnegosyo. Ita, bimaknangan. Wan nga rod manong, makapaapal ti kasta aswerte na. Naanos mat kami. Imbaglakit din ta saan nagpalapad idi nga agabroad. No sa di naman ti ayan ni nanang ita. Sigurado, maragsakan gapu iti gasat ti buridak na. Saan man nakalpas iti panagadal na akas kadata, ngam nabalbaligi ngam data manong. Budno data. Siya, adulat tatilon ko. Ay, jak amuno agnanayon latan nga agbaybayadak itilong. Ta sino ko maaya, ti awan tilon na ababayadan na. Jak amuno kasano nga yan anay ko ti sweldo. Gapo kadagiti nagado alon ko. Tinasayaan. Agpatulong ta kiniligaya. Kayat na nga ta. Saan napaidam ni Ligaya akabsat ta? Kaslamat lang ti ugali day dinanang ti ugali na. Managtulong ka dagiti kakabagyan na. Makitkitak nga rod ni nanang kankwana, manong.
Apay nga ata pailaang kan kaday ta sa rukod a ginatang mo para kininanang mo. Idi si bibiyag pailaang. Imbagla apakalaglagi pakkan kwa na, insan. Sa balin ti biyag mo ita, insan. Apay mat anak ko ng tikasta. Adun ti kwartam. Insan, syaklat ta daytoy. Niligaya akasinsin mo. Uwan nga rod. Saan kalata nagbaliw? Si kalata, jay simple. Kanala ka nga asitgan akasinsin ko. Saan alapad ti kinaawan adal, tapno agbalig Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo, Gasa Itibyan. Gasa, itibiyang. Lakay, awan bagas tayon. Lugaw ka di manan ti kanan dagiti ubing. Kasusweldo mat. Ingka gumatangan iti bagas. Lakay, tumakder ka di tani, malumon. Mabisinan dagiti ubing. Saan dan tumanan amangan amaturog? Buisit ka! Sumardang ka man, pabuksitan ka na eh. Unay kamutan. Apay mata nakasta ti aramidam. Makauma ka! Makamalas! Apay nga impalubos mo, alayat-layatan na kamutan ni Emerson. Marwamon iti kasdengar aramiden na kan ka. Tinungpal ko ti balakad yung nanang. Nasayahat ti panakisaukan ko na. Imbagak laang noan niya dagiti kasapulan mi. Hanggang nakaungat ka niya. Binugkawan na. Kan linayat-layatan nakmatan. Bayam, takasaritak. Sana mabalinday jay ngar aramiden na kan ka. Umutang akpay ko maitibagasyon nanang. Awan nga min talaga ti inyawat na asweldo na. Awan na talaga ti kanon mi. Ikan kalatan iti kagudwa ka ban abagas. Adda ka di sidaan niyo. Awan nga rod, nanang. Ikan ka iti paggatang mo. Igatang nga matan dagiti apok iti tinapay da. Agyamanak, nanang. Kat napanananday jay nga Emerson. Napanmanan ka dagiti babarkada na. Ijay, ti pakaibusan ti kwarta na. Kasusweldok kita. Isu asyak ti agpainom. Dayta ati may atakadwa. Uray pulutan. Siyak ti makaammo agumatang. Ngam manya jay sister yang, adda ka no linayatam pare. Ah? Ni misis ko man. Sumanaon tumot kami. Ayo, kamutan pare. Di ka lamasyan ka ni misis mo. Kit nagkutong. Pare, jak kayat tikas jay asumanao. Mala, aginam tayo nga rodain. Kaya nag-istorya tayo. Nausawan ka ka din, Emerson. Kaya't kakasarita, maipapan iti inaramid mo iti asawam. Apay alinayat-layat ang matan. Daw-dawatan na kalang iti kwarta nga igatang na iti kanan niyo. Oh, apay adi ka agsasao. Kasarsarita ka. Sumungbat ka kuma. Pimanawan nga wampay sa una. Kanakan, nasken nga iyapura tayaw nga aramitin daytoy abalay. Taiso ti imbaga dya makinkukwa. Sumangpet ka nung amin, dagiti anak na manipod Amerika. Emerson, mangmangagnak, siya kaun ti mang siminto iya baba, mangayab kantulatan iti kaduam. Ay, jak amo no umul daytoy ataw. Tangid matlata, tangid ka dagiti bagbagak. Mabain nga tayang agsaw. Naawatan na nga ta, dagiti imbagak ken kuana.
Ang ginom tayo lata. Ala, umay kayo. At na istorya at matamdama. Anya dahi nga istorya, pare. Jay man babae, ijay pang panganan mi akarinderya. Kida-kidayan na kidain. Ay, kursunada na ka. Napintas siya. Ang mga mano iso dahi ta, yung babae amang kid-kid dahi mutlaang kanyak. Mapanak mangal daw jay, pare. Ha? Ay, naglukon. Amin tayo amangan ijay. Kida-kidayan na. Ay, kat, laki di ah. Ngam, ala, aginom tayo kitain, pare. Nabaltag ka man na nagawid. Tap nga mom, awan ka nan dagiti ubing. Napangkapay lang na ginom. Anyat klasim nga ama. Kastalatan ti among aramidan. Tilayatan na. Ngam di mo mataramidan ti responsibilidad mo akas ama kan asawa. Oh, Oh, apay adi ka agsao. Kastala ka din ter aramidan. Imay nagpakadadagiti apokok. Apay, sa dino ti papanan niyo. Agawid kami pa lang, ijaayan dagiti naganak ko, nanang. Pumanaw kayon. Ijay kami pa lang. Imbag ijay, taada dagiti kakabsat ko at tumulong kanya. Sumuro takto kano kanimanang kung aglako-lako. Tapno mabiyag ko dagiti anak ko. Awanan ti kadwa ni Emerson di tabalayaw. Bareng makaamiris, no panawan mi pailaeng, nanang. Ay, basol ni Emerson da itoy. Namin adumaten nga inikak iti gundaway, tapno agbalbaliw. Maawatan ka, anak ko. Dumakdakkel nga min dagiti ubing, nanang. Kat umadadumat ti pagkasapulan da. No jak aggunay, kasano ang makaadal da. Ay, unay kamutan Emerson. Pirmi anakig tutak. Kalaat mo matlatan alinukatan tiri daw. Nay, saan mo mag-naibarsak na gitagamit ko ah? Anyaya ti pagkaskas taam. Nuti ka sumardan nga agbuong. Ayabak na gititano. Sumardan kan kunak. pinanawan dakti pamilya. Ni bakit mo kan dagiti anak mo, pare? Pimanaw da, dagiti awanan bain. Amangan man na pandalang nagbakasyon, pare. Kunada siguro amapan ko idaalaan. Saan ko nga aramidan da ita? Apay nga, pimanaw da. Asaan da nagpagpakadagin ka? Diyan mo, buwisit da ya babae. No nauman kanyak, naumaak matenhen kuana. Emerson, naladaw ka matasimbang pag. Kanay, ado tinasken alipasin tayo ita. Ay, nay, nabartag kan sa pailaan. Amo mo tadyak kaya ta sumrek na giti karpinteraw anabartag. Agsaw kamot ah, kas kamot la umul na kasarsarita. Nay, kaslasaan ka makasaw. Agtal na ka man! Ha, makauma ka si Kalakay. Sumanao ka! Makabuisit ka! Kumusta ngay ti panagtrabaho ni Emerson, Manong? Dahil nga raw ti umay ko kumaibagakan ka. Tadyak na gustuan ti inaramid na kanyak. Ha? Anya ti inaramid na? Ibagbagak madlaan ken kuan ha. Amay pare, tinaladaw a sumrag. Kanyak kayat na nagiti trabahador ka o kat nabarte ka sumrag. San nga tagtagari? Ngamit imbaga ka sumungbat kumamat ay kat binukawan na kitday. Ay, kasjay na nga rod, dayjay nga anak ko, Manong. Uray siyak, no adadamdamagakan kwa na. Di nakayat asungbatan. Uray no kasarsaritak. Saan nga agsasao? Kasla umal dayjay ka anak mo. Imay nagwala dito'y balay. Isuan na buong dagita tawa. Nay,
Apay kasta ti aramid na. Pimanaw ngamin, dagiti agi inana. Ay, problemado nga rod ano kasta. Maawatak mat, di asawa na. Tasaan mat nga rod amang tad, iti kwarta nga igatang da iti kananda. Uray ibaga ni bakat na amang tad, bumugkaw santo pumanaw. Day talang ti sauna manong. Ababa, ngam binubugkaw. Ay, kasano asaan da panawan no kasta. Dagiti babarkada na, ti pangigas-gastusan namat kami, iti sweldo na. No amukla kumakas na ti aramid na. Siyakla kuman mismo ti mangitad kinimisis na ti sweldo na. Ay na, no amukla kuma. Emerson Baraw, apay ajak mo't makitkitan ni misis mo, kandagiti anak mo. Apay, nagbakasyon da. Na, apay ngay alinabsan nakmutlatan. Kaslaawan nangag na. Di nakpay tinalyaw. Nagdamagaklaang mat. Dakes nga ta, jay sinaludsod ko. Muna ako na mga nanang. Tama pa nakagtrabaho. Apay, anya tinapasama kin ni Emerson, anak ko. Saan mo tin nga agsasa o no kasarsarita? Pitkasta na mo na dyan tao, nanang. Damdamagak laeng no apay adya kon makitkita ni misis na kandagiti anak da. Di nakman la sinungbatan. Kasla umol. Umul at talaga da dyan tao no saan na nakainom. Angam no nakainom iti arak. Nalaing nga umistorya. Ngam ayan nga iti pamilya na. Pinanawan da. Tasaan mo ta responsable padri di pamilya. Bisinin naman di pamilya na. Ay sus, nasaysaya at lako mga ruden nagbalin nga umol. No sana mabardag, maday ti pa nagsasauna. Puro dakais. Puro binubugkaw ti pa nagsasauna. Oray ganinanang na. Bugkawan na. Ang da kayo abarkada na nga iti kasarsaritan na. Ay good, istoryahin na mo ti amin. Nasingpait no da kami ti kasarsarita kin kadwana, nanang. Ay, mala. Mangan kakit din, tamapan ka ag trabaho. Jak ammo no anya tinapasama kin ni Emerson. Tano kasaritam, saan ngagsasaw? Ay, kasta na, kumare. Apay ngay ang nagbalin mo't tinakasta. Ay, dakman mo. No nakainom ka no, kat nalaing mo't nga umistorya. Ay, sumati ko na dagiti barkada na. Adda nga ta problema ken kuana. Ay, naungat, mare. Saan na akayat asuportaran ti pamilya na? Isu a pinanawan da. Pudno gayam a pinanawan dan. Nasingpag ti asawa na. Manakaawat kan naanos. Saan na lang nga maanusan ti ugali ti asawa na. Kat kasano nga rod itan ni Emerson. Kaya't kung nga rod akasarita. Tapno agbalbaliwan. Tapno agsublikan kwa na ti pamilya na. Ay kat aramidem amare, bareng denggen na ka. No maminsan, jak mo, no dengdenggen na ti ibagbagak no saan. Tadayjay nga raw, saan nga agtagtagare. Kasano ang maibaga na ti kayat na nga ibaga, no saan mo't ngagsasaw. Dayta nga raw, ti parikot ko ita. Gaputo nagbalin matan akaslaumal. Saan mo tayo na sumsumrek ni Emerson iti trabaho na? Kunak man no sumsumrak manong. Manun nga aldaw nga impapayap ka o kadagiti kakadwana. Ayun, saan da mo tamayapan? Ay, jak amaw no sa dino ti pagaw-awidan na. Jak amaw no sa dino ti pagaw-awidan na. Tawan samot ti tabalayda. Ay, sayang no itid ka iti sa bali di posisyon na. Katamok mo da kasapulan na ti trabaho. Ala, baya manong. Sa pulak takasarita. Nas ka na sumrek iti trabaho na. Nagrigat itatagbiro kiti trabaho. Amangan kitimat no napan na sinukon dagiti agiinana. Ay, kat nasaya at ano kasta? Ala, ibagam tulat nga ruden kenkwana nga umay agtrabaho.
Nanang, mayat ti trabaho kita. Para lako ni manang ko diti palengke. Inton addan ton kawadwada, mangrenta ak tumot iti bukod ko apaglakwan. Nasaya at no kasta, anak ko. Dagiti mo't apo ko yo, agis eskwela da. Ningay Emerson, kumusta mo't kan? Iso kumati umay ko damagan kan ka. Nasaan nga mina nasimsim marok iti trabaho na. Sadya ka mo, no sa dino ti pagaw-awidan na. Ha? Awan ijay balay mi? Awan, nagapuwak ijay, ngam nakalak. Awan mat ditoy. Ay, nagngato ngamin ti pride na. Di na maitured nga umay makisarita kanya. Tapara kan kwa na, syaklat ta tinakabasol. No apay akastoy tinagbanagan ti pamilyami. Ay, aniyan ti mapaspasa amak iti anak ko. Bayan nyo nanang, tainton makita, ibagak nga agawid. Kan agsubli iti trabaho na. Saan kayo pa ilaka di anak kasagaan na nga agsubli ijay balayo? Nanang, mayatan ti biyag mi nga agiina ditoy. Awan ti pagbutngak amang pasakit kanyak. Ditoy, saan kami nga agbisin? Iso ang maawatan nak kuma, nanang. Emerson ka na kan. San mo ka din aya kaya teg trabaho? Naka-standby ka man lata dituyain. Sayang ti oras mo. Nakasaritak ni nanang mo. Madantanagan para kin ka. Tadi ka matagaw-awi di balayaw. Agsao ka kumatag sarita ta. Saan ka mat nga umulkait? Ibagam no anya ti kayat mo. Kano anya ti adda di ta panunot mo. Masapol amaamuan me no anya ti ka panunutam. Isong agsawa ka kuma. Pumanawak man langin. Ay, Emerson, mabalin ka ding agsubli ka iti trabaho. Awan ka sukat mo. Ikan ka aging ga iti da ito'y alawas. Masapol nga agpanunot ka. Saan ka matanagan tay ngatok ti sweldaw? Pimanaw latan. Saan man lang ang nagtagtagari? Uunay kan anak ko. Kaslasaan ka nang nangan iti manunga aldaw. Apay ngamin aya nga itakalang ang nagawid. Napanam, tanakarugrugit ka mata. Manganak! Manau ka! Ay, unay ang tikasta nga aramid mo, anak ko. Agsubli ka kuma iti trabaho. Swertem, tangkel mo, jebus mo. Unay ka na, anak ko. Apay nga yung tupak mo, na itabaso, na italamisaan. Pumanaw ka dito isang wanak! Kita ka lang nga makita ha, paray. Nga tinapasama king ka. Awan, agiinom tayo kindi. Kahit nagsublin na kita ginam, paray. Ho, awan bibiyang ko kada-kada. Ngam, awan mo trabaho, paray. Ang madamot igatang mo iti anak. Amo kayang ti dumiskarte. Oh, di adda kwartak. Ala, agiinom tayo. Ado ti istorya kita. Awanain, idikak mo titiguntaw ni Emerson nga agsubli. Ngam saan na nagpakpakita. At dan sa bali nga inala ka trabahador. Takasapulan mi alupasan di proyekto me. Maawatak day ta, manong. Ay na, talaturturungin nanday jaya tao. Mabutengak no agawid dito yung balay. Tay di na minsan, inala na, jay 2,000 a kwartak. Aniya? Umaylaang mangan, di nakmot kasarsarita. Pumanaw adagos, numaala na ti kayat na. Oh, nukas ta. Masapol nga ipapulis mong tagnakam. Di mo ipalubos, asaktan na ka nga inana.
Adu dagiti parswa nga agtalinaed nga umel kadagiti banag akayat na apagtalikudan. Nangruna kadagiti responsibilidad iti biyag. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyag. Gasa, itibiyag. Ay, kanayon nga agsakit matan ti sikat ko. Ay na, bannog mo day ta bakit? Takasano, awan mat ngamin ti inanam. Ay, Aginanakamat ngamin uray sagpaminsan. Di kamat ngamin aglangan nga agisursur kadagiti lakom. Inton malpas, ingkamanen makilablaba. ay na, awan mat ngamin ti mabalinta lakay. Masapul at tulungan ka. Gaputa saan nga umanay ti sapul mo, numangnam na maaklaeng kan ka. Pasensya ka na bakit? Di ka maipaayan itinanam ay panagbiag. Di mon panunutan day ta, lakay. Ti importante, agkinkin na awatan ta nga agasawa. Ken nasalon at ta kanayon, tapno adda pamigsata nga agtrabaho. Merienda! Gumatang kayo iti merienda! Anya ka ditila kum amerienda balasan ko. Da kayo matgayam, nana. Adda turon, banana kyo, kan kamuti kyo. Mano ka di apiraso amin da itabanan akyo balasan ko. 30 apiraso, nana. Ala, yag mo amin tagatangak. Mano ka di ti maysa? Sigurado kayo, nana? 10 ti maysa. Iso ano gatangin nyo amin, talugasot amin ti bayad na. Alawan balasan ko. Taiso man ti ipamerienda kadagiti trabahador ko. Ay na, agyaman ako nay, nana. Saan akon amarigatan nga agisursur, tabas sitlaangan dagito'y nabati. Awan anyaman na balasan ko. Kanayon ka amakita ng aglaklako. Apay, kontento ka ka din, iti kastoy a klase ti biyag. Kinapudno na, nana. Saan akastoy ti klase ti panagbiag nga inararapaap ko? Ngam awan ti maaramidak. Gapot ta marigrigat kami laang. Iso nga agtinulong kami latan nga agasawa. Di mo ka di kaya ti agabroad? Ha? Agpanunot ka balasan ko. Tano kayat mo, mabalin ka at tulungan. Ne, nakaluto ka matgaya man lakay. Wen bakit? Nasapak ang nakasangpet. Gaputan alpas mat adagos ti aramidan me. Kasta, nasaya at alakay. Wen bakit? Mala, agtungaw ka. Tapno makainana ka. Tamok anabannog ka anapan nakilablaba. Wan nga rod lakay. Ne, kasla dati kayat mo nga ibaga bakit? Lakay. Kasano nga tano umanugutak iti ibagbaga ni Nana Alicia? Nga anya, bakit? Nga agabrodak kano. Barang makalungaw tayo iti rigat. Apay lakay. Awan mo ti dagas na bakit? Yung pangalaan tangay kung mati aramaten ta. Nakasagana kano ni Nana Alicia amang tulong kanya. Wen ngam utang talataday jay bakit? Sa bagay matkit di alakay. Bayamon? Anusan talaangan ti agtinulong amanggad? Wen bakit? Ken maysa, babasit pay laeng dagiti anak ta. Tatang, da kayo man pa'y ti makaamo iti anak ko. Nay, papadam ka de anak ka. Mapanak man ijay daya. Nasa pakaunay ngagpadaya. Wen tatang, adda ngamin iyay ayab da ijay at trabaho. Mapan ko man kitaan. Anya trabaho day ta anak ka. May isa kano apakanan tatang. Kat agbirbirok da kano iti kadwada. Ay katuan anak ka. Siya ti makaamaw iti apo ka. Agyaman tatang. Kat dependento kada kami iti asawak ti umay mangsukon iti anak ko. Ay un anak ko. Katsapay kumata na saya ati papanam. Ay,
Ay na, Margie. Nukas talang, di garaw mo, Diyak lamon. Ha? Ne, apa yan nakamulagat ka pa laang. Agtignay ka na, Apay ka di, boss. Adda ka di kurang iti inaramid ko. Kurang ka di ti pananglinis ko iti datar. Ay na! Awan, tiin bagakakasta. Ay na! Nag-slow kamatan. Ti kayat ko asawan. Parparta kampay at ipanagaraw mo. Abay akasta ka. Ay na! Nakaginginad ka. Kasala sakit ay tapatong mo. Pasensya kayon, boss. Saan abali ta nakalinis akon? Adda ka di pa'y ti iparamid yun. Ay! Masapol aya nga ibilin ko amin. Agkita ka, iti mabalin mo nga ramidan. Ado ti maobra. Ay! Nangrunakit ne. Agsapa. Ay, sos! Uwan, boss. Kat pasensya kayo kuman. Nalabas mat day taabos tayo abakla. Ay na, bay amon, sister. Anya nga rod nga'y kat trabahador na tayo laang. Ay na, wen ngam nalabas mat. Kasla awanen ti karbangan tayo nga agina na. Ay na, kasla jak makaanos ditoy. Ang mga no pumanawak adi na oras. Ay, wen nga rod. Ngam siya, an-ano sakpay laang. Isupay apangalaak iti gastusan mi asa nga pamilya. Ala, panahon ka dito yan. Umayin ni bakla. Amangan no adamanin ibagana. Hoy! Da kayo adwa. Jak imbaga nga inawat kayo dito yung restaurant ko, tapno agchismis kayo laang. Ha? Magbabanad yung oras! Pasensya kayon, boss. Ha? Di ka nagkalintigan paisi ka? Di ka nagtagtagari, sister. Sumurot kalatan iti ibagbagana. Tatang, bumuludak man pa iti sangaribo yo. Aniya? Sige na, tatang. Isublik no apaman ang makasweldo kami. Niyay? Awan pa'y sweldo yo, anak kao. Kano iti pa'y laang pizza 15 kuma. Wan nga ro, tatang. Ngam saan abali tait itad damot kit di. Ay, yan, aya. Sige na, tatang. Pangaasi yo. Adamot na sweldo nila kay kungam kurang. Malawan, anak kao. Ay, kasi kayo, mahal. Imbag tada na bate itinaawat ko a pensyon kao. Boss, mabalin ka di nga alae kung ti sweldo. Anya? Saan ka di makaawat? Ha? Saan ka di nga imbagak? Asa kung ti gulpi, inton katapusan ti sweldo yo, ha? Ngam kasapulak mo't itan, boss. Nadanon nga minen ti panagbabayad ti anak ko ije pagadalan. Awan pa'y nga road ti maitad ko. Ay na, inka man kiti aginaw iti plato. Agan, agoray ka man ha, Margie? Boss, Agpunggos ka man, Mat. Pakananday to'y ayan mo. Diyak kayat tilo siyang obrantes ko. Ay na, no kastamot lang ti boss mo. Agikat ka ni ti trabaho bakit? lakay. Kasi ka lang, kita man. Trabaho yo amin at trabaho ijay. Ngambasit ti sweldo yo. Sakit maladaw pa'y nga itad na. Ay, wan nga rod lakay. Iso ako nak nga agikatak laangan. Wen bakit? Kasi ka lang. Nasaysaya at pa yan no aglako ka laangan iti merienda. Taginanaka inton kayat mo. Wan lakay. Kit agyaman nak tamaawatan na. Agpakada akon iti boss na, sister. Di akon maanusan ti ugali na. Ay na, uray siyak, sister. Asino mat nga iti kayat na ti agbati dito eh? Sigurado ka, sister? Wan, sister. Yakla kayat ti agbalin anak kakaasi dito eh. Ay, wan nga rod. Nadagsan ti trabaho. Ngam nababati sweldo. Sakit maladla daw pa'y. Ken, natangsit ti boss. Iswa, no way. Agikatan, sister. Ket ikarigatan tan ti agabroad.
Bareng addagasat na. Aywan, sister. Mayatak iti day ta singasing mo. Ibirok ta, tigasat ta. Ay, talaga gayam nga umadayo ka, anak ka. Wan tatang, ano san tayo pa ang tagi na dayo. Gaputaawan mo ti daduma apagtrabahwak ditoy. Awan anak ka. Tatang, lakay, da kayo kumapay ang ti makaamu iti anak ta, ah? San abale, tapara kada tayo ti iya adayo. Uwan, bakit? Di ka madanagan. Ay, pasensya kan, ah. Tani, umadayo ka matin. Gaputadyak maipaay tinanam ay apa nagbiag kada kayo nga aginak. Ay na, saan aday tati panunutam lakay? Nakitak mati pa nagsalukag mo. Ngam talagang awan ti maururnong tayo. Ay, gusto ti kinuna ni Margie Barok. Kas itinagsin na pataan yaw. Agin nanos kayo itirigat kanamay. Ti importante, kanayon kayo nga agkin-kin na awatan. Kita man nga agpaiso, sister. Kasla kaano laang idi agap-apply tang agtrabaho. Ngam ita, agawid tamanan ije Pilipinas. Hi, wan nga ron, sister. Agpaiso launay ti kunada. Ano talaga nga ipakat mo ti kabaalam? Magunod mo ti kalkali kagumam. Wan nga ron, sister. Ay na, magagaran akon ang makadanon ije Pilipinas. Kailiw kun ang makita ti pamilya. Uray siyak mat Saan nga umanay ti video call amang up iti iliw kadakwada. Wan nga rod, sister. Ang kumustamat nga tan ni Rika abos tayo ini. Wan nga paiso, sister. Ala, bayam. Apaman ang makaawid tan ijay Pilipinas. Pumasyar tanto ijay restaurant na. Asigod ang nagtrabahuan ta. Wan, sister. Ita anak kaawid kan. Anya ka di ti planom anak kao. Agsubli ka di pailaang. Saanen, tatang? Napagnumuan mi iti asawak nga agtinulong kami laangan dito eh. Ay kat nasaya at ano kasta anak kao. Wan, tatang, gaputadyak kayat nga agi na dayo tayo manan. Hey, una anak ko. Ay kat nasaya at tainan anusam ti nagtrabaho ijay adayaw. Nalpas ti balayaw nga impatakdaryaw. Ada pa ya, hindi basit nga auto shop ya. Kapot amumad ni Udensyo tinangusaran na kadagiti impaw-paw itmaw. Banag apagyamanak unay, tatang. Gapot makitak ti bunga tinagrigrigatak ijay abroad. Kan may sa, talaga nga inggagaad dagiti anak ko ti panagadalda. Iso ang maragsakan ako unay. Bakit? Tulungan da kuma. Atang, ipanda ki di ospital. Ha? Diyak maawatan dirik na. Kasla, mabugset ti angis ko. Tatang, nilakay. Anya ti mapaspasamakan ko, ana. Inayda, alala, darsam anak ko. Ingkag kita iti pagluganan tayo. Taipan tayo ni ja ospital ti asawam. Lakay, pangaasim na lumaban ka. Para kada kami kadagiti anak mo. Margie, bakit? No anya man ti marikriknam. Apay adi mo sinigod tinagpakita iti doktor. Tapno saan ko maanagtinag a komplikasyon ti sakit mo. Kan apay adi mo imbagbaga kanya. Inyalang-alang ko dirignak bakit. Tay pag-arot ko, nung kagamay laan at rangkaso.
Wano anya, Lakay. nalawag. Tikino nati doktor bakat. Milagro laangan, di mapaimbag kanya. Iswa ka na ayon kumaalaglag ipong daytoy. Ipat-patag kayo unay. Saan lakay? Agbiag ka pa itinapaot. Di na kami panahon. Saan tayo at tanggal? Tibiyang tayo. Bakit? Iso nga, irawar na kung dito'y ospital. Saan lakay? Saan ka rumwar? Tapno mataming ka na ibag. Awanan. Awanan. Tinamama bagat. Sana bali. Tanag-asaga na akon. Amang isubli. Itibiyag ko. Kabuta makita. Anatalgadan. Ipalagbiag yo. Awan ti serbiti amin anay pundarta. Lakay. Napanawan na kami batlaan. Agpaimbag ka. Tapno makapagdadan na tayo pa iti mabayan. Yaka mo. Bakit? Nakapusot ako. Amangan na oras langan. Ti or-orayan. Apayakas to'y tatay. Nagabruta kapoy ti kinarigat ti biyag. Tako na ang mapasayahan ko ti panagbiag mi. Ngam kasto'y man tinagbanagan na. Jack, amo, isumpat iti daita sa lunsod mo, anak ko. Ngam ti may bagaklaan. Aklunam ti amin para iti anak mo. Umangon ka para iti masakbayan niyo. Oray kumano pinakaamuandak mo. Tapno amok tinararamit ko. Apay, tatang. Pangasim, anak ko. Di na ko mapabasulan. Kaputasan na pulos asinasa uti asawam. Nga dagayam rikrik naan na. Ala, anak ko. Isagit mo lang ta. Tapno makisayan tidagan sen tirik na. Hanggang pangasim. Tadi ka kumagpaabak. Iti panagladingit mo. Uwan, tatang. Ika kumaak ti mga baruanan manan. Kat ikarigatak nga ibaglay ti amin. Tapnog tultuloy ang maipaay ko ti kasapulan dagiti anak ko. At di dan tumarik naman ang ti kinarigat ti biyan. Kung di ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kung di ako nagmamahal. Tibiyag tayo dito'y lubong, ado ti ditay mapakadaan apasamak. Adda naragsak apagtang, adda madrigat. Iti panawan tilimdo, ditay kumasumuko. Agtalinaed tayo anatibkar, tapno agtuloy tinaannayas apanagbiag.
uray kasano ti kinarikan. Ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa itibiyang. Gasa, itibiyang. Sangit na sangit na itang ubing. Ay, saan nagpakaturog? Lakay, ano siya Talaga akas ta ti ubing. Nang runa, tamaladaga. Kanayong lakas tan, da kayo man langin ti maturog di ti kwarto. Papanamnay. Nak maturog iti salas. Anya? Imbes asumanao ka dita. Tulungan nakit di amang isala iti anak ta. Amang ano si ka ti makapasardang kankwana nga agsang sangit. Ay, nabanbano ka nagtrabaho ng agmalmalami di uma. Isong anusam apaturugan da itang ubing. Anya? Ay, lakas tan. Di na kun ikan kano ti asawa. Alahos to anak ko. Maturog kan. Di ka nagsangit. Tapno saan amarurod ti amam. Ay, anak ko. Awan ka di may magbaga ti asawa, may papanit ti anak yaw. Awan mo tatang, apay ka di? Kasano ka nakaungungay? Kaslasan na putot ti anak mo. Tatang? Pasensya ka. Di kaya ko asawain kay anak yun ti ubeng. Iso arong ba nga pagtinulungan niyo kung mga awirin Bayan yun tatang. Talaga siguro nga awan ti aanusan na no maipapan iti ubing. Ay, una yun ti asawa. Nangas asawa pa ilano kasta mo ilaan. Kas iti na ko na, bayan yun tatang. Takasaritak tumanan ti asawa. Aray, nakita mo dyan, putok mo dyan karayan. Hindi na sa siyempre kaya pagadalan, tado da. Anya? Tay ka di lalaki at putot ko, ano di babae pare? Di lalaki pare. Anya? Uy, ibabawon ko idang ang di na kayat. Pinanawan dakit din. Kaya napanda naglalangoy. Ay, unay mo't dagitan ngubing. Sayang ti balong dano kastalater aramidan na. Ay, ang saga na kanyak na dyan ngubing. Hoy, ni. Madin sa, ano, makabasulak pa iti imbagak. Makaungot ang karot iti putot ko pare. Agrig-grig at tataong agumubra. Ngam di naman ipas nagti agatal. Elementarya na pa lang, ngam kastanter aramidan na. Kasano numapandan to ni Jesudan. Relax lang pare. Bagamlat ang ti putot mo. Hoy, kita ba pare? Ang mga makapil mo, ti anak mo. Anay ko tatang, gusto. Lakay! Gusto na itan! Oh. Demon dangran ti anak ta! Ito magibibiyang. Disiplina lang dito isubag nga anak mo. Ano dangram day ta anak ta? Siyaklaangan ti dangram aging kaagoma ka! Anya? Harold anak ko, pumanaw kan! Ingkan enjoy uryag! Kasano kami nga kung ti anak mo no ay ayaw na materaramidan na. Saan ko nga'y ayunan? Isursurok iji pagadalan lakay! Ngam pa nga asim, tadi ka kumamot unay! Ang mga no umadayo tirik nadakan ka, no kasta ka na yung tiar aramidam! Aha, isuda kitin ti daganas na amanggura kanyak nga amata. Saan nga imposible dayta? Adon tinangag tayo akasta, gapo iti mismo nga aramid dagiti naganak da! Bay anak kadilat ta. Siya timang disiplina kadagiti anak ta. Gapo ta jaket adumakkel da natangken ti ulo da. Malambos di tatang adik ko. Wen nga ron manong, no makaungat ka data, kasla saan datang anak. Unahan, was na di na tayo patpatan. Kasta siguro amanong, iso akas ti trato na kadata. Ay na, anak ko. Nangag ko ti saritaan nyo. Saan apod no, adi na kayo ipatpatag ti amayo.
Kaya't nalaang nga agsingsingpot kayo. Isuwak kanayon na kayo nga ungtan no adda ka malingar aramiden nyo. Nalabusin nanang. Kaslawan husto nga aramid mi. Kanayon nga agungat. Wan nga rod nanang. Apay nga ida kayo. Noong na kami, kat bagbagaan na kami laang. Sabali ni tatang yo. Sabali akmat, anak ko. Saan nga agpada ti pamayan mi amang disiplina kada kayo. Basta nasakit tinakam ni kani tata. Lolo! Lolo! Luktan niyo kumatiri daw! Lolo! Nay! Apa yan napaok? Ni tatang lolo! Nabartagkat kam kamatan nak! Pangasyo tayo lamagdak! Adya! Ay, sumrek ka! Nagyaman nak lolo! Ano? Rumor ka ba? Ay, gan ka ba nitipag na, ma'am? Lolo, ang mga birukan nak dito ay. Hindi ka ka nagapok. Sakti makamaw iti amam. Oh! Haron! Ang mga glum-glumang ka nila. Hindi na may lumanga. Ala, dito ay kala nga po. Tasakti makamo iti amam. Talaga ang nagalas ti ugaling, Marshal. Apay manan. Nabarbartag ka idi kalman. Inyibos mo ti kwartam. Kat idi nabartag ka. Day anak mo ti pagdasalan ti bartag mo. Ah, Uray lang matayak iti nervyos idi kalman. Apay, anak ko mati aramidam no nakamatam. Ha? ay, pasensya kan ba kita? Diyan ka mo tinaramid ko na bartega nga. Ay ulbod! Ammom ti inararamid mo. Gaputa ammom tinang kamatam kini Harold. Ha? Agyaman ka, tada ni tatang. Umay na. Awan ton ti pagpabasulam no madayo tirik na dagiti anak takin ka, Marshal. Amangan pa'y hit din no na kami nga agiinam ti mapukaw mo. Ay, yeah. Talaga di pa nagbalig ni tata, nanay. Basit lang kang malimi. Agong tadagos. Ay na, pasensyaan nyo kumad ti amayo, anak ko. Talaga akas jay ti ugali na. Ipatpatag na kayo. Saan mi amarik na ti pamatag na kada kami nanang? Kasla saan tupay nga anak ti pangibilbilangan na kada kami? Ay na, saan kumamatakas ta, anak ko? Basta nanang, nasakit tinakamikin ni tatang. Ura siya. Nasakit tinakan ko. Kat pakawanan na kami kumananang. Talaga nga awanan kayo itibayin. Da kayo pa daganas na mangkura kanya ka, Amayo. Ha? Ada ka di talakay. Dirtwan, nanggagkuamay ngayon bagbaga na kita nalalaing anak mo, Yulay. Hoy, Harold! Harold! Saan man akas tating kay bagbaga? Tano awanak! Awan kayo mo dito'y lubaw. Tatang, saan mi akinid daw ti pan nakaitao mi dito'y lubaw? Husto ni Manong tatang. Iso adiyo kumaisingir day ta kada kami. Talaga na laing tayo sa mong bataan. Total, di na kipantangag. Alain nyo amin nakawasyaw kat pumanaw kayaw. Pangaasiyo kuma, anak ko. Di na kami panawan. Nakaungot lang ni tatangyo. Isuan ay baga na ti kasjay. Saan nabali nanang? Kanayon kayo nga awagan. Ken umadayo kami. Tayong ka magsapul iti trabaho mi. Saan nabali? Tanakalpas kami niti panagadal mi. Husto ni Manong nanang. Uray ta nakaadal kami. Kat kabailan min ti sumina. Kat kanayon nyo kumalaglagipan. Ipatpatag kayo unay nanang.
Agan-anad kayo kumatitoy. Ala na nang, mapan kami. Agawid kami inton mawayaan kami. Sige, anak ko. Agan-anad kayo kuma. Inta natin, kamakabanta tila strip. Wan manong. Sige nanang, mapan kami. Ay, Diyos ko. Tarabayom kumadag iti anak ko. Sika ti makaam mo kadakwada, no sa di inuman ti pakadandanunan da. Apay nga da ka dito, bakit? Apay. Malmal day ka, kapo iti ipapanaw na giti anak mo. Bayam, tapnog nakam da. Ha? Ay, kapailan dam ti mangdiag iti bagbagida. Nakalpas damot iti panagadal dan, dagbirok na iti trabaho da. Salit. Nalabas ka ngamin. Iso asaan anak ka anos, dagiti anak ta. Lakay, imawag ni nanang, kat ibilbili na tayo apo masyar ijay ilay. Gapot agsaksakit ka naon ni tatang. Sayang ti daw, bakit? Sana balay ta, kabailan naman ti bagina. Dumalata, no intayo pa syaran. Awan iiliwak ka ni tatang. Kabailan na ti bagina kunak manen. Ngam lakay, Naibagak mo't aminan kan ka, bakit? Naulpit idi ni tatang. Basit la kang mali. Ungat dito ungat ijay. Mabayag kami lang asumurot iji talon kat ungtan na kami. Nudad tuma, saktan na kami pay. Nakarakaroon ng mabartak. ngam nabayagan dayjay lakay. Idi pa'y laang ubing kayo dayjay. Ita, may sakamatan nga ama. Iso alipato mon dayta. Naitanam iti panunot ko ti kinaungat na iti kada kami. Isong ita, awan ti ayat ko amang sarungkar kan ko ana. Sarungkaran tayon to inton mawaya anak. Na magpakpakaasi ni nanang lakay. Kanayon na nga ibilin asarungkaran tayo kumamot ida. Adu pati aramidok ita alawas, bakit? Palubusan na kami nga rod lakay. Tapan nimot ida pasyaran. Ikuyog ko ti anak ta. Adakan ka dayta. Saan kaya paritan no kaya tulaki dita agawid di jili? Pakikumostan tulangan ni nanang. Agyaman na pinasirdak ayra balasang ko. Wan tatang. Gapot ay mawag kata kami ni nanang. Kat di minamnamaan, akas tagayam ti kasasaad yo. Saan yung matgayam akabaulan ti bagiyo? Gapo da ito iti pandaka-stroke ko. Ala agpapigsa kayo, tatang. Barang pumiksa, kat may garaw ko ti kanawan asa ka kandimak. Ay, di ngay Harold, diyo ka di kakuyog. Makumikom ni Harold, iti trabaho na. Iso adag iti lang apuyaw, tintugot ko. Kano asumarong karngay. Awan pa'y gamin ti bakasyon na, tatang. Iso ajak maibaga. Mala, bayan nyo. Tapaman ang makabakasyon, ibagak asarungkaran na kayo. Awan ka di pa tinagawa-awid ka na iti anak ta, bakit? Awan, inawagak ida. Ngam di damot ibaga, no agawid da diti balay, wano saan. Bakit? Apay, Talaga kaguradak na iti anak ta. saan? Makumikom dalaang. Iso adi da pa'y makabakasyon. Uray di mo ibaga. Amok akang uradak. Gaputan na ungetak idi. Jakim parik na ti pamatag kadakwada. Ha? Mabambandog ako na. Marigrigatan akong gapu iti sakit ko.
Isuan na saya at maginanak ko man. Ngin sanak pa yan nakasagana. Gaputan jak pa'y nagkidaw iti pamakawan. Nagiti anak ta. Di ka agsaw iti kastalakay. Agpapigsa ka kiti. Tapno into nagawid da. Napigsa ka ang masangputan da. Uwan, ikagumagdag papigsa. Aging jak pa'y da nakasarita. Itala maamiris ko. Asan gaya manasayaat. Apakitaak na iti anak. Iti saan anasayaat. Punulauna iti kanayon mo idingay baga. Nga mga numadayo tirik nada. Kit isu ita ati mapaspasamak. Ang yaman akarol anak ko. Gaputa ka mo dyan na nakit nagawid ka mutlaang. Wan tatang, gaputang mo ang masakit kayo. Ang yaman nak. Gaputa impayan na kiti oras mo. Iti laksin, tinagkurangak, hindi ka na kayo. Tatang, oray balibaliktad ang tilubong. Ama kayo lang ta. Oray da kayo ti kadaksan nga ama dito'y lubong. Saan amay limad ada kayo lang ta ti amami. Isungad na tapno aywanan kayo. Agyaman na, anak ko. Pakawanin na pumatatang. No pasig agura timpakpagitang idi. Kas damit ni manong ko. Pakawanin niyo kuma. Pakawanan na kami. Na di kay impayan iti oras. Sipod kabalan mi ti tumakder iti bukod mi asaka. Awanan yaman na, anak ko. Tasyak mo't lati makagapo. No apayakas na tirig na ayo kaniyak. Gaputan sana ka nagbalin na nasaya at nga makada kayo. Nakapsot akon. Yami kagkagumahak kagpapigsa. Nga po taururayak ni manong mo. Sigamat nga mading ko. Di mo imbaga nga umay ka, tapno nang isagana mo titipagsasanguan tayo. Ada pa yun na pananti asawa. Sana bali manong. Gapot na itamad lang. Agawit na yun ijibalay. Ano? Inka kumamot kitaan ni tatang manong. Apay, natayan? Saan? Ngam na idalitan ni tatang. Busy ah. Mapanak to, numapanan ni tatang. Manong pangaasim ko ma. Saan nakasta? Pakawanan mo ni tatang. Gaputan na kapsutan. Kitsi ka na ang antisang kauray na. Anya? Wan manong. Among ka di analaos ti ragsak na idi nakita na. Among ka di analaos ti panagkit daw na iti pamakawan. Kadag iti inararamid na iti ubing kapaylaan. Ala, tapno di mumut kong kuna. Sumurot na. Tayo nakpasyaran ni Nanang. Agyaman na. Gaputan na kawid ka, Harold, anak ko. Gaputan na pan ni Carol Ijibalay. Kat imbaga natin sitwasyon mo. Anak ko, baragsakan na tunay. Nga pwede pa nagawin mo. Dahito yung tinururay ko ka nito. Kaya gawit ka. Tapno agdawat ak iti pamakawan. Nga pwede kinaulpit ko kada kayo, idi. Kastoy gaya man ti ka sa sadya. Sakat makumikom kami nga gabsat. Saan mo't amabalan anila ang nanang ti mga aywan ka na kayo? Ah, Manangdanak iti mga aywan ka na kayo. Tapno saan marigatan ni nanang.
Anak. Para kada kayo ti pampanunutek. Mabit lang adawag ko. Panawan kayo pa dito eh. Violi. Nalawag ti imbaga ti anak ta. Manangdan iti mga iwan kanyak. Kaya't naasawan. Di na kaya't ti mga iwan kanyak. Gaputa kaguranak. Saan lagay? Nakulaaban lang di panunod ti anak ta. Iswa na ibagaan na ti kasta. Inururay ko na ito yakan nito. Nakita kami. Masakit anak lagayam. Kunak no mapakawan na. Ngimsanmat. Panagkunak. Ipulang ko tibiyag ko. Ngabda na gansan tirignak. Gapo iti aramin kumitlaeng. Saan lakay? Pangasim, di ka kumamot agsao iti kasta. Dahito yan tidusak. Gapo iti kinaragas ko iti. Nasakit. Gaman niya ngay nga rod. Aklo naglatan ti amin. Siyak ti ad-ada ang masakitan. Kadag iti ibagbagam iti amam. Nanang, Masakitan ak iti imbagam iti amam. Amanangdan ka iti mga iwan kan kuana. Kayat ka di asawon dayta. Kat imo mapakawan ti amam. Nagsakit para kanyak ti kasta. Amin tayo. Kat saan tayo aperpekto. Agkamali tayo. Adamot dagiti pagkapuyan tayo. Kat ti amayo, ti trato na kada kayo idi. Kat nagkamalian na dayjay. Nagbabawyan na daytan. Iso pa nga asim kumaanak ko. Pakawanamot kuman. aging gangaminita. Ket malaglagip ko pa'y lang dagiti nararamid na ini, nanang. Kinunkunak iti bakik. Akas lagbababawi anang itao kanyak dito'y lubong ni tatang. Kas iti ko na. Nagbidutan na dayjay. Kat nagbabawyan na nanak ko. Pangaasim tabaliksam ti pamakawan mo ni ti amam. Naidalitan. Kat jak kumakayat nga isubli na ti bulod na abiyag. Nga ada sakit itirik nana. Nanang, Pangaasim anak ko. Tadi ka kumamot agbalin adakas nga anak. Gapulang iti sakit tirik na. Kan guram iti amam. Datayo anagan na. Ipatag kan irespeto tayo dagiti anak tayo. Tapno kastamat ti ipakita kan ipariknada kada tayo anagan nakda. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo, gasas iti biyag. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.